Ebi bigambirwe Sipiika wa Mbarara City, Bonny Tashobya Karusya omu rushutamo rwa Mbarara City. Omu kanso egi, kishangirwe ngu haine omuntu owaatwire kanso omu kooti ngu neekozesa eitaka eri omu buhenda biragiro kandi riri erye. Omushango gukaza omu kooti yaabasinga eitaka yaaryegaruriza. Ijo akavuga nagira ati hati itwe emitumbi tugiteeke nkahi? All the land is taken. Yes, the whole land is taken. The other time nka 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 nkahadoringa nabwine abari bakuteeka omutumbi hariya heri aha Independence. I had to to struggle with them kwonka twikiriza ahu twabitiire n'ebya police kuza kuzaana. Kwonka we have a crisis, we have nowhere to bury the people. Omuri Mbarara abantu abarikufa eizooba bataine baabo ni baingi. We Meeya wa Mbarara City Robert Kakyebezi naagira ngu ahi batwire nibaziika abantu omuri Rwobuyenje tihakiri waabo bwanyima y'okusingwa omushango. N'owiruka munonga narugaho naruha mbwenu kihikire kyakoma aho so eitaka batusingire as we talk we don't have a cemetery um, at the level of executive we looked at this. Tu organizinge omwanya mukye aho then tukureeba ngu twaronda eitaka erindi eriri hariho n'etawuni. Ministry ministry ngu twagigambira no aba ministry bari omu center nibatukwatiraho bukwatiraho orutindo n'orwaitu. Omushaki waitu ahikire Rwobuyenje aha mwanya ahi batwire nibaziika abantu kandi yaaganiiraho na chairman w'ekyaro eki. Nga waaguzirwe akari Muhammad. Kwonka Muhammad ku yaakugira ngu nkaatugye tutakukumanya itwe. Abantu abarikuba bari enyima y'amataka ago nibaba bari abantu baine akakwate na gavumenti kandi ku orikurugayo waagira ngu ogambe bakubuzabuza. Obwa hati Pooriisi n'eirwariro erya Mbarara erihango nibaza kuba babiikire emirambo egi okuhitsya obu ah'okuziika haraabonekye. Amakuru aga gashakwa Ali Wasu.